Bisa tahu lagi, Pak? Ya sudah lahir. Saya namanya Jamal. Kok Jamal, Pak? Artinya apa, Pak? Waktu saya lagi jaga malam lahir. Oh, jadi Jamal jaga malam. Jaga malam. Oh, iya. Ayo kita. Aduh, suster macem-macem aja ya, Sus ya. Waduh. Ceritanya lagi. Pak, panik, panik, panik. Selamat siang. Selamat siang. Ini tenangan dikit nih, ini anak ke-10 gua rasanya. Silakan duduk, Pak. Silakan, Pak. Hah? Silakan duduk. Pak, Oh iya. Oh situ aja deh. sombong amat. Nungguin lahiran ya? Iya, Pak. Duduk kenapa, Pak? Ini istri saya kan sekarang mau pulang. Nungguin lahiran ya? Enggak, udah lahir anak keempat saya. Oh. Pak, siapa Pak istrinya, Pak? Ya, Istrinya? Siapa? Bintang film itu di situ ada nggak? Wah, bintang film di sini Siapa? juga banyak, Pak. Siapa? Asia Rohmiatun. Mujenah, mujenah, mujenah. Mujenah. Eh, bintang film mana ada yang mujenah, Pak? Pak udah ngelahirin belum, Pak? Belum. Maaf, Pak. Ini saya mau jemput istri saya kan katanya udah 4 hari di sini. Ini kan mau pulang. Oh. Tapi jangan pulang dulu deh. Kenapa? Rumah lagi dibongkar. Kamu udah ngurus belum administrasinya? Ah, makanya saya mau ngurus administrasinya gitu. Iya. Tapi saya nunggu-nunggu dulu lah. Ya? Iya. Ya. Pak, ini ngelahirin kelihatan nih, Pak. Nih. Udah belum? Sabar, Pak. Sabar, sabar. Yang lahir si itu apa istrinya, Mas? Istri. Istrinya aja kalem sampai keluar keringat gede. Bapak kok tenang aja sih, Pak? Wah, saya mah anak keempat. Anak pertama saya waktu itu nggak di sini. Di mana, Pak? Di Kalimantan, tugas. Oh, tugas kerja, Pak. Iya. Tapi anak saya tiga-tiganya perempuan. Oh. Begitu lahir laki. Kok bisa tahu laki, Pak? Ya sudah lahir. Saya namanya Jamal. Kok Jamal, Pak? Artinya apa, Pak? Waktu saya lagi jaga malam lahir. Oh, jadi Jamal jaga malam. Jaga malam. Oh, iya. Anak saya juga yang kedua namanya Jabur, Pak. Apa? Waktu lagi jagain kubur. Anak pertama ya? Iya, Pak. Tadi nggak ditanyain tenang aja. Emang kalau anak Baik. pertama tenang-tenang aja. Pelan-pelan dong, bayi. Baik. Saya mau lihat anak saya, awas, awas. Minggir, minggir. Sini yang lain dong, sini yang lain. Sini. Weh, nenek bupet. Bayi. Anak saya bandel ini kayak kelihatannya sih yang ketiga nih, keempat ini. Si Jamal. Itu bayi apa anak kucing keinjek, Pak? Itu dipisahin dong, bayi pada tawuran begitu. Oh, jangan gitu, Pak. Tolong, tolong, suster itu yang benar. Iya. Ya, ini anak pertama. Iya, Pak. Ini mau tanya, Pak ya. Biasanya nih. Ya. Kalau itu ini biasanya nih saya maaf anak pertama jadi saya agak grogi, Pak. Iya, dulu saya juga waktu anak pertama saya Grogi, Pak. tenang, tenang. Kok tenang, Pak? Ya orang lahiran di Jakarta, saya di Kalimantan jadi nggak tahu. Itu sih bukan tenang, Pak. Enggak, memang kata orang kalau anak lahiran pertama nunggunya begini, Iya, tegang. Pak. Bener-bener. Sampai ada yang orang istrinya lagi mau lahirkan, saking suaminya tegang, suaminya ikut tur. Kok tur, Pak? Biar nggak tegang. Ya, Pak. Ini biasanya kan kemarin waktu kelahiran anak pertama di USG nggak, Pak? Apa itu? Penyinaran, Pak. Oh, Penyinaran. supaya ketahuan bayinya laki perempuan. Iya, Pak. Oh, kalau saya enggak. Oh, enggak. Supaya surprise. Jadi nggak Kalau ini belum tahu laki perempuan. belum, Pak. Belum tahu, Pak. Oh, belum. Ya, maaf, Pak. Hah? Ini sapu gimana sih? Ini biasa peslop. Kan suka cerita-cerita kan tadi janjinya kan enggak. Iya, suster Aduh, anak gitu. saya belum ngelahirin nih. Nih. Oh, ngelahirin, Pak. Wah, Ah, bukan, itu kambing kue. Bayinya ningkuk. Oh enggak, itu salah, itu suster, suster. Aduh, suster bagaimana sih? Aduh, Enggak. maaf ya Pak ya. Maaf, Pak. Suster, Ya? sus, malam minggu pulang jangan sore-sore ya. Kenapa? Enggak, saya tunggu di bawah pohon blimbing. Situ mah udah punya anak ya? Iya, Udah punya istri ya? Bapak udah punya istri? Pak? Wah, saya mah baru cinta pertama. Telat. Iya, orang cinta kedua dulu sama di pemakaman kita. Anaknya kira-kira mau dinamain siapa? Saya dinamain kalau ikut bapaknya lah, mendingan kalau anak wanita misalnya Wiwi Eko gitu Pak, biar ngepas gitu Pak. Oh. Jadi Wiko. Masalah istri saya namanya Wiwi, saya Eko jadi Wiko gitu ya. Terus kalau dipanggil Pak, jangan Wiwi panggilnya Pak. Apa? Wiwit, Wititi, Wi. Bapak, baik, saya mudah-mudahan ya Pak ya, ini anak pertama saya mendoakan semoga anak saya menjadi pejabat gitu loh Pak. Joko Iya. bagus banget Iya, biar bantuin adik-adiknya jadi pejabat juga gitu Pak. Oh iya, insya Allah ya. Namanya siapa, Dek? Saya Hah? Eko Pak. Iya, anaknya ntar. Nama anak saya calonnya Wiko, istri saya Wiwi, saya Eko, jadi panggilnya Wiko. Apa kan kalau laki, kalau laki? Laki ya Wiko, Wiko Putra. Sabar aja. Suster, Genit banget. kalau ngurus administrasinya di mana? Administrasi di ruang Supermarket. sebelah. Loh, supermarket. Oh, administrasi apa Pak? Bapak nyolong celana. Pembayaran. Ruang sebelah, Pak. Iya. Udah, Pak. Hah? Sepertinya Bapak. Saya nyesel kawin duluan ya. Kenapa Pak? Kenapa? Kenapa? Nyesel. Suster baru di sini ya? Baru. Waduh, coba tahun-tahunan yang lalu sebenarnya. Hah? Kenapa? Nggak apa-apa. Iya Pak. Ini Bapak nggak ikut keluarga berencana Pak? Wah, saya. Heeh. Wah, saya dulu ikut sistem kalender. Sistem kalender bagaimana? Bagaimana Pak sistem kalender? Kan Pak? ada suntik, Iya. ada IUD, IUD, ada susuk, Susuk, pil. ada pil. Pakai nggak pakai sarung Bapak. Saya sistem kalender. Sistem kalender bagaimana sistem kalender Pak? Ya kalau lagi minat sama istri, kita tidurnya sama kalender gini. Oh, emang nggak punya tiker Bapak. Ini calonnya istri Bapak yang anak ini keempat di apa Pak? Normal gitu. Wah. Normal di pakum atau di apa gitu Pak? Dipaku. Ya kalau di saya Apa ditemplok? Enggak, yang saya tahu ini kan kalau kelahiran proses kelahiran gitu ya. Iya. Ada normal, ada di pakum, ada di sesar. Ini diapain Bapak? Saya Iya Pak. kayaknya normal. Iya nggak nyasar Pak ya. Enggak. Ya kan proses kelahiran tuh ada di pakum, Iya. normal di sesar. Bapak diapain anaknya? Saya dilahirkan udah. Udah. Iya, maksudnya proses di rumah sakit gitu. Oh iya itu. Patrick, Patrick. Trik panggil lo. Iya. Ada apa Sus? Itu nggak disediain minum. Nggak, mau minum? Enggak. Salah, nggak bawa minuman sendiri sih. Ya Sus, maklum Pak, di sini dapur lagi kering, air lagi susah. Maaf, Pak. Ya. Nggak dikasih minum nggak apa-apa. Oh, nggak apa-apa. Pak, maaf Pak, nggak ada air Pak. Tak sampai mana tadi? Iya, lagi proses kelahiran Pak. Makanya tenang-tenang saja deh. Iya, Pak. Doain aja semoga istrinya lahir dengan Selamat. selanjutnya baik. Ya, Pak, saya mohon nih Pak, masalah saya bayi kelahiran pertama jadi nggak Oh, enak gitu Pak. tenang aja. Ya. Bapak waktu itu ini di inkubator Pak anak Bapak. Apa? Di